paglaom. Kung kagabi man ikaw nagmasurugon, tungod ng problema nga dirig mo naiilo. Hello, magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome po sa ating programa. Live na live po tayo dito sa YouTube channel ni Kuya Joel and Ate Beck, ang batunhan imo problema. Maski ano ka mabugat, anatong ginpapasan. Kaya ko iba masisiring hayong upay nga gabi hayong natanan mga kabuktuan mga kasangkayan. Hanatong programa dito naman tayo sa White World and ang programa ang batun ng imo problema. Alright mga kasangkayan, live na live po tayo dito sa YouTube channel ni Kuya Joel and Ate Beck, Suok masangkay, ang batunhan imo problema. iya aton Hoy, pinakaon ni Ate Carmen. Kumusta din Ate Carmen? kaya At sa lahat ng iyong mga kasama dyan, lalo na kay Joaquin Luna. At sa mga mahal mo sa buhay, mga kapitbahay, mga kaibigan. lara bago nga paglaom. Hoy, Ate Bikay, mga pangagabila tayo mo. Kaya gabi hay mo Kuya Joel, kumusta ka? Ang kagabi Na-miss kita. Oo, namisgin kita. Hoy, medyo maulan po sa amin ngayon. Oo, ano ingat kayo dyan, Ate Carmen, ano? mo, kada bago nga aga, may bago nga Wala naman sigurong bagyo, Ate Beck, ano, kahit maulan. may kalipa. Talagang panahon ngayon ng tag-ulan, Ate Beck. Habagat yan ako. Okay. Masangkay, Live na live po tayo dito sa ating YouTube channel ni Kuya Joel and Ate Beck. Ito po ang kita niya. batunhan imo problema, ang kasagutan sa iyong problema, mga kaibigan. Bago nga aga, lalalara, bago nga paglaom, lalalara, bago nga aga, lalalara, bago nga paglaom. Nagaagian kagabihon, pag-abothan kaagahon. Nagaagian para sa anon, kung ni Kristo adahain mo. Musta nato mga kasangkayan nga naadher mga tag sa nga palimalay. May bago Sa nga, lahat ng ating mga kaibigan sa YouTube world. nga may Welcome po sa ating programa ang batunhan imo problema. kalihiyaan, suok mo nga sa Ito po ay live prayer and counseling, kaigan. lalo na sa panahon ngayon ng pandemic. At Kailangan natin ng pananalangin mga kaibigan, yun ang ating ultimate protection. lalara, bago nga aga. Okay, introduction muna tayo Ate Beck. Lalalara, bago nga paglaom. Lalara, Ang batunhan imo problema. Karamdan nga nagahatag hin mga sagdo para ha kinabuhi. Ikaw ba nabubugatan tungod yung problema? Sangkay, ini nga programa para gudlahain. Ang batunhan imo problema. Nadangat hayutag sa nga panimalay kada alas 8 ngadto alas 9 itong gabi. Di kang Lunes, nada Miyerkules sa FB page natin at Huwebes hanggang Biyernes sa YouTube channel ni Kuya Joel and Ate Beck. Hallelujah. Ang batunhan imo problema. Okay, magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome po sa ating programa. Kumusta po ang ating mga kaibigan Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat ng ating mga sumusubaybay sa programang ito. Okay, ito po ay live prayer and counseling. Mga kasama nyo kami sa loob ng isang oras
upang tayo po ay manalangin at patuloy na makinig ng mga salita ng Diyos na magbibigay sa atin ng kalakasan at katagumpayan sa ating mga buhay. So, kumusta po kayo? At kumustahin ko ang aking partner dito, si Ate Be. Kumusta ka na, Ate Be? Nagtitikaw say kagudla. Well, mahusay lang gihapon ako. Praise the Lord. Pinaagi sa grasya sa Ginoo. Ano naton mga viewers liwat? Oo. Mahusay liwat hera. Okay, Ate Be, mag-ampuan na kita. Mabuligan kita ang Ginoo. Yan ang gabi. Amay, salamat kanimo pagkamaupay. Yes, Lord. Kami po ay lumalapit sa iyo. Salamat po sa gabing ito na binigyan mo naman kami ng pagkakataon upang kami magsama-sama at upang amin pong mapakinggan ang mga salita mo, Panginoon, na nagbibigay ng kalakasan sa aming spiritual na mga buhay. Lord, bless your people, bless your word, and bless our viewers tonight, Lord. Salamat po na kahit anuman ang mga nangyayari sa aming paligid ay patuloy kaming susunod sa iyo, Panginoon, dahil ikaw ang aming pag-asa, ikaw ang aming kalakasan, Panginoon. Lord, salamat po sa iyong presensya na sumama sa amin sa gabing ito. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Okay, mga kasangkayan. Okay, mamati na kita, Ate Bek, ano? Usang awit para haaton nga tanan. Ini nga pagpailob, but nga iton mga problema. Okay, kahinahunan o pagpailob para haaton nga tanan. Tagan mo ako hingkasing-kasing, kini may kanta tinauuri. Ngan itutuha kon kinabuhi anhon paghigugma an akon kaaway. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ighatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, humahanduhi nga espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ighatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, humahanduhi nga espiritu. Tagan mo ako hingkasing-kasing, nga naluluoy nagpapasaylo. Basi di ako ikaaway, ang pagpailog akong ibunyog. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ighatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungahan buhi nga espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ighatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungahan buhi nga espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ighatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungan buhi nga espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ighatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungan buhi nga espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ighatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungahan buhi nga espiritu. Bungahan buhi nga espiritu. Bungahan buhi nga espiritu. Bungahan buhi nga espiritu. Alright, mga kasangkayan, pagpailob among ini ang bungahan Espiritu Santo nga diin nakakaatubang kita anuman nga problema aton mga kinabuhi.
kay adagod ang Diyos kaupod naton mga kasangkayan. Ngan nailob kita bisan na ano nga mga pagsulay o mga pagsubok sa ating mga buhay mga kaibigan. So ngayong gabi mga kaibigan ay welcome po ang bawat isa. If this is your first time na kayo po ay nakatune in sa programang ito po ay live prayer and counseling na kung saan tayo po ay nananalangin sa mga taong may pangangailangan. Ano man ang iyong problema, pwede niyong i-comment sa ating live chat at kami po ay magpipray ni Kuya Joel and Ate Beck. Okay, so darako tayo Ate Beck sa pakikinig ng salita ng Diyos. So ngayong gabi ay i-share ni Ate Beck ang mga salita ng Diyos na magbibigay sa atin ng patuloy na kalakasan. So pakinggan po natin ang ibabahagi ni Ate Beck, our words of inspiration for tonight. Alright, Ate Beck. Amen and amen. Yes, si Ate Beck ang mag-share ngayon mga kaibigan. Anyways, maupayang gabi ayo. It's my pleasure naman. Lipay kundago nga mag-share naman ako yung pulong sa Ginoo hayo mga kinabuhi ng gabi. Okay, so adi na kita mga kabugtuan, mag-share naman kita pulong sa Ginoo. Ngan basahon nato Revelation chapter 3. As we all know nga bugos nga region 8 is yan na GCQ. Kaya mga kabugtuan mga kasangkayan maging mapailubon kita kung ano man itong mga sitwasyon na kinabuhi. Kaya kung diri kita umilob, waray kita. Kaya i-share ko yun iyo para pagdasig ato mga kaugalingon. Revelation chapter 3 verses 10 to 13. Okay, verse 13. Okay. Last slide. Basahan ko Ate Beck. Sige. Okay, Revelation chapter 3 mga kaibigan, mula po sa verse 10 hanggang 30. Because you have obeyed my command to endure, I will keep you from the hour of testing that is coming to the whole world to test those living on the earth. I am coming soon. Hold on to what you have, so that no one takes your victor's crown. I will make the one who conquers to become a pillar in the sanctuary of my God, and he will never go out it again. I will write on him the name of my God, the name of the city of my God, the new Jerusalem coming down out of heaven from God, and my own new name. Let everyone listen to what the Spirit says to the churches. Amen. Ang Diyos magapanalangin sa iyang mga pulong nga nagpapanalangin na ang Diyos sa iyang mga pulong. Salamat din madamog Ginoo kan new revelation. Thank you, Haimo Jesus. mga pulong para among kinabuhian nga gabi in Jesus name. Amen. Tinuod mga kasangkayan, no? Yan ang mga panahon. Kinahanglan kita may da kita. Pagpailo. Kaya din niya verse 10 it says, since you have kept my command to endure patiently. O mga kasangkayan, ang pulong sa Ginoo nagdadasig ang aton nga kinahanglan kita mag-keep han command han Ginoo. Aton kaptan an manduhan Ginoo. Ano man nit manduhan Ginoo para ato mga kinabuhi is to follow Him, to receive Him as Lord and Savior atong kinabuhi. Nga nasiring ang pulong sa Ginoo, since you have kept my command to endure patiently, I will also keep you from the hour of trial that is going to come upon the whole world to test those who live on the earth. So mga kabugtuan, mga kasangkayan, ang Diyos nag-alaw ka aton sitwasyon, aton mga sitwasyon niya na ginalaw sa Ginoo para kita magkamay-ada pasensya pagpailob. Siring pa man ang atong kanta kanina, ang pagpailob. So, ang pulong sa Ginoo na siring, kung ikaw o tungod nga ikaw
nagakaputan mga saad ang manduhan Dios sa aton kinabuhi, kinahang nga nag-enjoy kita hing may pagpailob, then isisafety kita han ginuhan mga trials. Iya kita isi-separate o iya kita proteksyonan han mga trials nga mga panghitabo sa bugos nga kalibutan. Waray panghitabo nga busag pinili la kundiri bugos nga kalibutan nga mga panghitabo kita ginsisafety ha Ginoo. Yes, oo. So makasiring kita nga pinauragod kita hindurong ha Ginoo. Kay once kita magsunod nga ni sa pabrutunan Ginoo, ang Dios magsisafety ha aton, magprotection ha aton. Kaya nasiring ang Ginoo nga may daman mga trials nga maabot ang kalibutan. Hiya aada pirmi na mamati hiya kontrolar ang nga tanan bisan kun may daman mga sitwasyon nga para ha aton incomfortable kita hinduro, but praise God nga may ada naton Diyos nga kita ha aton mga sitwasyon. And then isiring niya, I am coming soon. Diri na mag-iiha, mga kabugtuan, mabalik na kung Ginoo. Hallelujah. Amen. Tungod din na aton sitwasyon niya nasiring kita nga nakakapahuway na kita, hanaton mga siring pa man nakakalakat na kita, hindi gusto natin malakat, kunain kita malakat. Tapos siya nag-declare na liwatin GCQ, and then mausab na liwatan atong dalagan sa kinabuhi. Pero ito nga mga bagay, mga kabugtuhan, mga kasangkayan, ginalaw ito nga Ginoo para kita matuto. Kasi kapag, di ba, una mapanahon nga nagkaadahin, GCQ, ang mga tao naging obedient. Nakatubalay, nag-stay, nagapuruko. Pero hanya na nga medyo luag-luagan ang mga tao na may naging bubuhat against sa Ginoo. Balik na dati nga kinabuhi. Balik na, nagsusugal, nagbibisyo, pagbalik. Diri na follow hiton curfew. Kaya, ginmanduan na liwat, government, nga naka-assign na government, kada na liwat kita GCQ, is to test na aton mga kalugaringon na ito, mapailob ko ba kita. Iya kita nga makasangkayan, ako makasangkayan, makumituan ko. Aton na white world, na aton programa, bato na ning problema. Kinahanglan matuto din kita magpapailog, magsunod han kaburoton han Dios. Kay usahay kita bisan gintagan na kitahin, kagawasan mo atong simbahan, diri lagip kita makatog simbahan. Kay aton ginsingabot itong adlong Domingo para haghapon na atong kalugaringon. Imbes nga gintagan na kitahin time nga maglakat na kita Monday to Saturday, and then Sunday para nauntag Ginoo, ito usalat adlaw ang ginaro sa Ginoo. Diri pa naton maihatag sa Ginoo. Kaya diri kita makabasol kung ibalik kita ha GCQ. Para iton hanaton kalugaringon la. Kay kun mutuman lang kita hiton mga mando dinhi kalibutan. Kung may dala pulong sa Ginoo sa atong kasing-kasing, masayon la pag-follow han mga protocols dinhi kalibutan. So, kasi ang pulong sa Ginoo verse 11, I am coming soon. Di na gud maiha mo balik ang Ginoo, mga kabugtuan. Hold on to what you have. Ano't aadahain mo yan na? Faith, pagtuon mo ha Ginoo, relasyon sa Ginoo, relasyon sa family, hold on to what is good. Hold on to what you have so that no one takes your victor's crown. Amen. Diri kita mara mga kabugtuan, mga kasangkayan, kung sa sunod nga mga panahon, sunod nga mga bulan, tuig, nga diri na gud kita tugutan pagsimba.
So, yan na ang mga panahon. Mintras may panahon pa, gather your family para Ginoo. Para Ginoo. Ayaw naton makita naton usahayan na mga kabugtuan, mga sangkayan. Kikita naton usahay nga may mga batanon, mga bata pa, ada plaza, Susudo-sudo, gabi, sudoy na, katut ng gabi. Oh, so nakikita namon ito mga kabugtuan, kay bisan didiyamon harani. Babatian pa namo itong busis at mga kabataan niya at kalsada, bisan alas 11, alas 12 na. So, kung suga dito, kita nga mga kag-anak, kinahanglan may da kita, sirin pa man, curfew ha aton balay. Kita mismo, mahabaro hiton, nakakaupay para aton mga anak. Kay kun, anot mahinabuha ira, siring pamanhan mga messages sa mga Facebook nga, kung nakahadto, mahiranat ka, may sakit ka, it nababara ka haimo, it imula kag anak. Pero yan kung masakit ka, it nababara ka haimo, bugos nga barangay. Kay nahadlok kira nga matapnan. Kaya mga kabugtuan, hold on what you have. Kung ikaw nakakilala naman ha Ginoo, kung may da ka man relasyon sa Ginoo, be sure nga mo grow ka didakan Hesukristo. No, if you are, kung nagpapadayo, nagsigi kag simba, kada Domingo na simba ka, pero diri nimo gin kikinabuhi, gin kikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Siring pa man, you grow in the church. You grow up in the church every Sunday. But diri ka nag-grow up kang Christ, waray lagyap yun iton. Kay diri ka man natuod. Kaya, yan nga gabi, gindadasig ko ikaw nga. Kung ano it nabaruan nimo nga pulong sa Ginoo, kapti. Para iton han imo kaupayan. Disiplina ha iti mo kalugaringon. Para kung bumalik man ang Ginoo anytime, makakasiring ka nga praise the Lord. Makakaupod ka, siring man ang pulong sa Ginoo din Hold on to what you have so that no one will take your crown. Amen. Anaton relasyon sa Ginoo, anaton reason nga nung nag-alagad kita Ginoo, kaya nung nga magkaada kita ng relasyon sa Ginoo. Kasi katapos-tapusan, anatong kinabuhi din hiya kalibutan, diri ini asyala, diri ini permanente. Waray butang din niya kalibutan niya permanente. Pati nga atong kinabuhi, diri permanente din niya kalibutan. Now, kung may da kita relasyon sa Ginoo, hold on. Kaptan naton, ano ang atong nahibaruan. Like for example, bata ka pa, nag-grow up ka, pulong sa Ginoo, may nimo memory verse. Tapos, pag may daan nimo memory verse, imong gin sa ulo. Ngayon, pagkadako na nimo nawara na, tungod kay iba na ang imogin sa ulo. So, siguro yan ang panahon, balik, sangkay, bugto. Amen. Balik ha Ginoo. Balik ha nimo relasyon ha Ginoo para ang crown nga para ha imo, diri maaagaw, diri mahatag ha ato iba. No, sugad-sugad iton estudyante ka, ha, usa nga eskwelahan. Kung napa-enroll ka, di dahil nga usa nga eskwelahan, kung nakapa-enroll ka nga ni, may dakay scholarship. Now, kung mo stop ka, diri ka magtutuhay, ani mo pag-eskwela, ani mo mga hulog ng mga subject, ani mo scholarship, mawawara. Kukuhaon, ihahatag nga tuhan deserving nga mga kabataan nga nagtutuhay. Ganon din, ang crown nga ginandam para haaton, kung diri kita magtutuhay pag-alagad sa Ginoo, ang crown nga para naunta haimo ug haakon, uhaon igad tuha iba nga nagtutuhay pag-alagad sa Ginoo. Kaya ako nagsisiri nga imo balik sa Ginoo, balik kita sa atong relasyon ha Ginoo. So verse 12 it says, I will make the one who conquers to become a pillar in the sanctuary of my God. Kadtong mga tao nga nagpapadayon hanira pag-alagad sa Ginoo. Nagmadaugon hirangan, himuon hiranga mga harigi. Amen. Hallelujah. Harigi ha simbahan, harigi ha panimalay.
Harigi ha diin nga harigi ha government han panimalay. No, harigi ha siring paman harigi ha panimalay. Harigi nga ni kapag ibutang ito hiya ibig sabihin kinahanglan diri hiya mababantad. Diri hiya Permanente na ate Beka. permanente marigoon hiya. Kay kun harigi nga diri nga ni marigoon pag matumba hiya sa usa nga panimalay dara iton bugos nga panimalay tumba. No, an ato kasi concept nga kapag ang tatay asyat harigi, pati gyud pananay harigi gyap iton. Diri la ilaw. Diri la ilaw, harigi iton gyap hiya. Kay pati gyap an mga kaanakan, mga anak naton harigi gyap ito ha panimalay. Kay kun may daw usa nga diri nakusganon ha panimalay, nababantad it bugos nga panimalay. Pero siring ang pulong sa Ginoo, kadto naging madaugon himuong kuhira nga mga harigi. Him who overcomes, I will make the one who conquers to become a pillar in the sanctuary of my God, and he will never go out of it again. Imuon hiya nga, Permanente ko permanente ada go dia, masari go dia Ginoo, iyang kinabuhi may daha Ginoo, ada ha Ginoo, diri na babantad kung ano pa man, nga di ano man dida nga nakapaluya ha imo kinabuhi, ngan waray nimo pagbabasulon, ngan waray nimo pagbabasulan. Diri ka masiring ka tungod ha iya, amo nasugad kini, tungod kang ko nasugad kini. No. Ano sa nga tao nga marigun it prinsipyo, diri na padara hit ya mga barkada. Diri na padara kung ano man ang mga sumat-sumat han ibang mga tao. Kung diri mo stand hiya, haiya kinabuhi dida kan Hesus Kristo. Siring ang pulong sa Ginoo, the name of the city of my God, the new Jerusalem coming down out of heaven from God, and my own nawawara ako, and he will never go out it again. I will write on him the name of my God, the name of the city of my God. The new Jerusalem coming down out of heaven from God, and my own new name. Amen. So diri ibig sabihin nga itay mo ngaran Rebecca, kung mabun agin ka, liwanan ka pagka Rebecca, diri. Ang ibig sabihin nito, nga kung ikaw paalagad kang Hesukristo, nga ang imo ngaran na isurat na ha libro ha kinabuhi, waray na iba nga makakaagaw pa, makakapara ha imo ngaran didto ha libro han kinabuhi. Pero kung diri ka magpapadayon, di niya kalibutan nga damo itong mga trials sa kinabuhi, ada diri ako magpapatapod. It ginuulat maaram hit aton kinabuhi kun ano man. So nasa yung pulong sa Ginoo. Ano maupay hinduro ang pulong sa Ginoo. I will also write on him my new name. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. Kaya mga kabugtuan, mga kasangkayan, ang churches nga ginaisgutan diri ini nga building. Kinabuhian usa ka tawo nga nag-uukoy ang baraan nga Espiritu Santo nga nagkinabuhi nga may kalipay diha ha Ginoo. Wag naton na pairalon it aton mga kinaiya bilang usa nga tawo nga kun may ada naton makikita gobyerno, makikita naton iton iba nga balaod nga diri maupay, nangumusog dayon kita. Diri kita na mamati kung ano iton maupay, nakakaupay, no? No, yan na, for the first time, may libreng sakay. Sa ako nabatian pa man kaninahan mga driver nga, iton din niya aton yan na aton, iton nga mga jeep ko, tubtub sila June 30.
And after ito, July 1, Kuya Joel, ang mga jeep naman, libre nga sakay. Okay. Okay. So, sinisiring pa nga, burubalyo daw kuno hera. Oo. Nga na haiba nga mga bungto may dana nira libre nga sakay. Nakasakay ka. Nakasakay na gud ako gihapon na libre nga mga sakay, no? Nga na ito makasiring ta nga kang Duterte ito nga paagi, pero God ginalaw sa Ginoo iton para maka-experience kita kun itong kinabuhi ba nga. Kasi nagrereklamo kitang pasahe kay doble, Kuya Joel, di ba? Mahal pa sa Mahal pasahe. Kaya gintagan kita hin pribileyo nga makasakay kita hiton mga libre. Kay itaw kasi mahilig sa libre. Oo. So, gintagan kita hin libre nga sakay. So, kung diri ka makasakay, ay libre nga pagkaon. libre nga pagkaon. No, sa tagan kita. Na for example, ito yan na kay mag-GCQ nang riyap kita din niya tanaw na ito. Ano? Marilip na yun. Ayaw kita pagre-reklamo. Masiring kita, na mo pakaunon na mo niya mo ni. No, mga kasangkayan. Buhi ka pa, siring pa man ni David. Tika na na akong pagkagutihas, tayan na nalagas na lako. Waray ako pakakitahin. Usa nga, anak sa Ginoo nga gimpabayan nga waray ging kakaon. Kaya kung nada ka ni Kristo diri ka, mababara ka kung ano timo kakaon. Kay basihan naton amon experience, waray kami pasagdiya Ginoo. Nag-lockdown, nag-GCQ, ECQ, GCQ, MCQ, nag-quarantine kami, waray kami pasagdi sa Ginoo. May ada provision ang Ginoo nga tanan. Kaya mga kabugtuan, mga kasangkayan, matuto kita magpapailob, wait patiently, Amen. follow Hallelujah. the protocols, follow kita. Basa kitang Bible, ayaw gud kalimti pagbasa Bible kaya siya ito natong kusog. Basa kitang Bible, ampo ha Ginoo nga ini nga sitwasyon. Saring pamanan amon meeting kanina, mayor's office na last year daw ang kaso Region 8 is 100 plus lang. Pero yan 572 as of alas 2 kanina. Alas 2 pala. Doble. 572 sa Bugos na Leyte. Region 8 daw, Kuya Joel. Kaya, gindeclare nga kinahanglan mag-GCQ. Tubtob June 30 para makita kung ang mga tao magkamayada, mandisiplina, kalugaringon. Kaya, tungod man gud yan miagi nga mga puro patron, Mayon. mga kaon-kaon, irigno, Birthday. mga birthday, kaya pinagbabawalan iton nga mga irigno, mga kaon-kaon. Pero yan na ang gisiring ni Mayor. Praise the Lord na sing ni Mayor. Diri iya magbabawal han religious activities. Wow. Amen. Diri iya magbabawal ha mga simbahan nga magsimba. Pero, May social distancing. No, maintain social distancing. Wash your hands. Amo to face mask, face shield. Nga siring pa man na naton Mayor nga ang mga bata kuno naton labi na kun ada kita ha Ginoo, mga disiplinado. Oo, diri hira nagmumurumlay hagawas. Kaya Mayor, saludo hiyahan mga religious leaders nga nagpapabulig iya nga makakabuligan mga religious leaders pag disiplinahan mga tao para masugpo iniha aton bungto. Kaya mga kasangkayan, mga kabungtuan, kung kita usa nga Kristohanon, diniya tan-awan. Specifically, diniya tan-awan. Disiplina iti mo anak, ayo pag pinalakata, maadlaw o gabi iman. Dadahasing bahan. Kay sila, pag matuto sila hasingbahan, pagkadako nira, diriton hira, problema ha gobyerno. Diriton problema ha imo. Kaya Kuya Joel, you have something to say, addition na nimo, hanakon pag-share ha imo. alright mga kasangkayan. Maupen nga siya ni Ate Beck mga kasangkayan kay nagdadasig dili ang Ginoo nga adton mga tao nga na pailob
Ngan maram kita at pagpailob nati kang ini ha Ginoo, di rin ni sarili naton nga kakayahan. Yung sering pa diri kita mabaraka kung ano mat na itataboy ta aton palibot kay for protection ng kita ang Ginoo. God will protect us as He promised nga sa niya din ha verse 10 nga I will keep you from the hour of testing that is coming to the whole world to test those living on the earth. So itak masistring la ate Vic, ano? Yan nga panahon nga pandemic. Labi na yan na din ha aton Region 8. Bugos nga Region 8. Ginbalik nila waton GCQ. Pero ada laha aton ano ang pag-ikmat nga magkamay-ada kita saring pa protektaran aton kalaguringon hugan atong panimalay. Amo simple laman la iton pagsugpo hini nga problema. Nga diri man iton COVID-19 ito number 1 nga killer disease sa buos sa kalibutan ang cancer. Ikalima la iton sakit nga kuan nga COVID bugos ng kalibutan. Ang importante la dida nga magbantay kita kung panahon magkakatetirok, iwasan lang naton ano kung may mga say pa mga imbitasyon ng alanganin nga diin magkakatetirok iba-iba nga lugar, tikang iba-iba nga lugar nga iba-iba nga ahensya it gobyerno. Okay? So bantayan naton. So mas maopay pa nga stay at home, pinaka best good, pinaka best nga solution na magpabilin na balay kay para maproteksyonan aton bugos nga pamilya para pag-uli naton wala naton yung kadtuan nga lugar nga katitirok. Oo. So kung umbuli bang kita may katitirok magkuan anay tawag ini mag-sanitize manhunaw maghugas it mga kamot magliwan bado bago masakat aton balay kay amulat paagi nga mapuy-puy ini ano mautod masugpo ini nga virus. Asya Kuya Jewel nga itong mga bata diri gin papamulay ha kalsada. Kaya mga bata amo kuno iton in Career, oo. So kun Kaya usahay na hapait bata ate Bek, ano? Oo, kalsada. Oo, usahay na lingkod tapos nakapot iton kalsada. Oo, natumbling. Tapos itini nga ginaagian it mga kalsada, mga ining parag delivery iton kuan. It mga order. Tikang iba-iba nga lugar. Oo. Tapos pag-uli nira, tapon nira hapanimalay. Kung pananglitan may mga matatanda na hapanimalay, mas unang maduktan ang mga senior citizen. Oo. Kaya ginuuna sila pag vaccine. So bantayan natin aton mga anak, mga kasangkayan nga diri maglinakat. Ano? Labi na itong mga Kristohanon nga pamilya. Bisan mga dagko, dili lang mga bata. Oo. Kausahay, makadto yan na. Kung makadto ka Tacloban, makadto ka ibang lugar, pupunta ka sa ibang lugar na walang importante. Ano? Magsulisudod la ayaw. Pugnilanin naton. Kay mabubuhi pa magkita, bisan dirita mga iton mga mall or hain nga mga tindahan. Tama. Oo. So, kung may naton bugas, may naton sura, ngan may utanon, okay na itiya. Ano mabubuhi kita nga diri kita magpinamalit hin mga diri natong kinahanglanon nga mga bado ang dida kay damo matat mga bado aso dito Damot labahan. oo daot labahan lugod kung sige imo pinamalit hin bado. So amo to mga kasangkayan. So ngayong gabi ay manalangin tayo na proteksyonan tayo ng Panginoon sa anumang sabi dito mga virus na minsan dumadapo sa tao at hindi natin alam, hindi natin nakikita ang ating kalaban. So ating pinaka-best na gagawin po ay mag-pray. So we will pray tonight for God's intervention, protection. Lalong-lalo na yung mga mas positive sa COVID na nandoon sa mga hospital. Kasi sa hospital sa Tacloban, mga puno-puno na ate Bek. Oo. Sanglit diri gud maopay mga hospital mga kasangkayan. Sa Ang iba nga mga bungtok yun, nag-lockdown na sila. Diri niharap may mga checkpoint na dito. Ngan bisan ngadto Southern Leyte ate Bek, kinahanglan ka nahin swab test, no? Bago ka makasulod ngadto Southern Leyte. Sanglit diri laan kami magkikinadtuon didto. Gamay pumuruko, magdayaw ha Ginoo, magbasa Biblia. Ngan magkaorosa ang pamilya.
Kung magawas man matrabaho ang membro panimalay, kina mag-ikmat dito aton trabahoan nga direkta maging suok, hinduro. Kung mag-restorya, tiba kaya na kumpiyansa, di rin nag-face di rin hihirot, waray lang mga kuwan, tapos, Face mask, adit sulang. waray gamit ito. Face mask, dito. Facial, adit ulo. Waray gamit. Kaya Waray pananggalon na lang ito niya. So, mas maopay good nga protection na nato natong kagringon o ga natong panimalay para mabuligan nato ng aton gobyerno. In fact, kita, gobyerno man kita. So, kung diri kita magtuhay, diri kita magsunod sa atong gobyerno, so, waray good may himot at mga leader nga da position. So, burobligan naton maging maging vigilant, pagsaway, pagsagdon, kung may nakikita naton, siguro alayon doy pag face mask dito. Okay, let's pray sa mga oras na ito. Panginoon, salamat po sa iyong mga salita na nag-encourage sa amin, Panginoon, na kami ay sumunod sa iyo, Panginoon, upang kami ay magpailob. Lord, kami ay magkaroon ng kalakasan upang aming mapagtagumpayan anumang mga pagsubok na dumarating sa aming buhay, lalong-lalo na, Lord, sa panahon na ito na pandemic. Lord, we pray for God's intervention, Lord, sa mga oras na ito, Lord. Hindi lang dito sa Region 8, kundi sa buong Pilipinas, buong mundo, Panginoon, ay magkaroon, Panginoon, ng supernatural, Panginoon, na pagkilos ng iyong banal na Espiritu Santo. Kung ito man, Panginoon, ay magiging dahilan para maraming tao na lumapit sa iyo, so be it, O Lord. Yes, Lord. Upang maraming tao na kumilala sa iyo, na hindi kami kailangan matakot, hindi kami kailangan mangamba. Wala kami sadang kahadlok, Ginoo, kay kaupod ka namon, kada adlaw, kada oras sa among kinabuhi. Lord, i-bless man matag-usa, labi na ang mga nagtatrabaho, Ginoo, nagawas, nauli, adlaw-adlaw. Lord, protect them by your precious blood. Hallelujah. Yan kami nga adhiton mga panimalay, protection ni gihap kami, Ginoo, nga maging maopel at ang panlawas adlaw-adlaw, mahimsog, ngan waray mga sakit, Ginoo. Kung sa oras na ito ay merong mga may sakit, sa pangalan ni Jesus, we declare your healing power to flow, mga ubo, sipon, hiranat, in Jesus' name. Ano man nga mga virus, sa pangalan ni Jesus. Salamat po, Panginoon, sa iyong kagalingan. We give you all the praises, all the glory and honor, in Jesus' name. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon, mga kaibigan. Hallelujah. Alright, mga kasangkayan, makinig muna tayo sa isang awitin. Okay? Kailangan kita. Praise the Lord. Okay. Bibili ko katibek, di ko nakakita. Di ko nakakita. Kung wala'y antipara. Ayan, ikaw ang siyang kailangan. Mahataghin kalipay, ano nga usahay, diri ngayon maupay. Danayan ginhihinang yapo, an ako hangdon an kilalon. Bisan kun natuman ko ang kinaruruyag, ang kalipay haakon hirayo lagihan. Ikaw ngay ang Ginoo ang kinahanglanon, kung mga waray katapusan iginhatag akon, di ko nakaruyag, mahirayo hain
kasingko karikuhan nga hasukol diri magkukulang karikuhan ang Ginoo waray katapusan ikaw ngay ang Ginoo kinahanglanon ko kung mga waray katapusan iginhatag akon di ko nakaruyag mahirayo haimo karikuhan ko ugmahan Ginoo aton na nasayuran magraot nga himyat ano nga nagpipirit naruruyag ibisan hakaratan ikaw nga'y ang Ginoon kinahanglanon kung mga waray katapusan iginhatag akon di ko nakaruyag mahirayo haimo harikuhan ko hugmahan Ginoo karikuhan ko hugmahan Ginoo. Amen and amen. Mga kabugtuan, mga himaya ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. Himayaon nato ng Ginoo ang atong mga kinabuhi. Kay hiyagod lang ang tagiyaan atong mga kinabuhi. I'm sorry. Ito operator mga kabugtuan, di rin masyado. Well, anyways, mga kabugtuan, mga kasangkayan, tinuod ang pulong sa Ginoo nagadasig na ato. Kaya kita magkinabuhi lamang para ha Ginoo. Ato bang kinabuhi, kaya padayon kita mga kasangkayan, mga kabugtuan. Ha atong mga panimalay, huwag kang mag-ada kita family altar. Diri lahiton. Gusto nimo, kundiri ini nga higayon nga ini nga takna ginalaw sa Ginoo nga magkakatirok pagbalik ang mga pamilya para magkamay ada kahigayunan nga pag-share sa pulong sa Ginoo. Salit mga kasangkayan, mga kabugtuan, ayaw naton kawangon, ayaw naton pagyason, ang higayon nga kita makag-share sa pulong sa Ginoo by media man or by text or ano pa nga paagi nga makag-share ka sa pulong sa Ginoo. Ini nga itong programa, ang bato na nimo problema, nagadasi gini aton mga kasangkayan, napadahin kita mamati sa pulong sa Ginoo. Amen. Amen. Praise the Lord. Salit, Diyos ang maaram, ang tanan kung saan o kita, saan uya mo balik, kaya ang atong importante mga kabugtuan nga maging ready kita permanent. Ready kita hapag atubang kung ano man itong mga panghitabo sa atong palibot. Kamay ada kita singpaman kasing-kasing nga mahinakon, kasing-kasing nga mapailubon, kan kasing-kasing nga mahigugmaon kung ano pa man. Hallelujah. Sa ako nakita kang Kuya Joel, damo it mga trial sa iya, hindi lang ang iya lawas nga ng kabutin mga sakit, mga sangkay, iya asawa, iya mga anak, gintest iya mga kaptangan,
iya mga iya bahandi tanan mawara gud iya. Pero waray gud iya magreklamo ha Ginoo. And then pagkatapos-tapusan nasa rin ang tulong sa Ginoo. Kung magpapabilin ka la nasa libro ni Job, kung magpapabilin ka ha Ginoo permi, the Lord will prosper you. Amen. Amen. Hallelujah. Kaya aton mga kinabuhi mga kasangkayan, pailubngan pagkamay ada pagigugma atong buhi nga Dios. Amen. So makasangkayan itaton na focus yan ng gabi amoan pahimat ko na aton, pag-warning ha aton. At the same time pag-encourage sa aton nga diri kita maluya pagsunod ha Ginoo kay hadi na nga masunod kita ha Ginoo diri gud kita pabayaan ng Dios. Amen. Kaupod naton ang Dios permi ha aton mga kinabuhi. Sanglit hanato mga kasangkayan nga ada tiratag sa nga panimalay ngan kung may naton mga hinigog mga kinabuhi nga permi na gawas sa aton balay. So keep safe always, Pag-ikmat la kita permi nga dili kita matapunan hini nga bisan nato o kita nga ang Dios magprotekta ra aton kinahanglan may naton himuon liwat nga pamaagi para kita maproteksyonan. So It virus dito mawawara kung magkikinarigo ka. Kay siring pa man ni Mayor kanina, kapag nakasulot ka permihin face mask, mas naproproteksyonan ka. Kay base yan niya experience, Kuya Joel, dito sa opisina, naka-prove ko diya nga, kumpirmaminti ang face mask, malilikayan good, waray good, waray naging positiban. Bisan kunuan niya driver, waray. Pero di dalang sulod balay, kaya waray naman mga face mask. Kaya pinagbawalan ang mga puro kaon-kaon. Bisan na simbahan. Like for example, simbahan may da party, isiring niya, nagsuggest niya nga, pack-lunch na lang. So, pack-lunch, papauli on diretso. So tama nato natin kanunwar kita magluto. Yes. Oo. Mga kaya di man in-kinds. kuno kalikayan nga magkamay-ada good Restorya ha. Mawawara. Yan ha church may daman good mga iton mga Thanksgiving kun mga ano. So kung pananglitan magpakaon mga ni birthday kasal kun pack lunch na lang tapos diri mga ngaon sa simbahan. Mauli sa balay. Siring man bring home. Kaya ang atong binubuhat sa church simula pa noon yan last year waray nakita kaon na simbahan. Mga hilaw na lang atong pinapauli ha era ko. Sumaw pa ito yan. Salita nato mga kabugtuan nga may mga birthday tikang yan nakutob June 30. Ayun na kamo pang-imbitar hinda mo ang mga tao. Kamo na yung pamilya kung gusto niyo mag-share, ipack lunch tapos ihatag. Oo. Pwede ihatag. Lugod. Yan. So diri na ba maihabang nga pagkatitirok amo ton ida iton na si panaatakar iton virus kung may daman natapunan madali yan. Kasi ring pa man sugod kuno ito nag-birthday tapos may da music nga kusog. Niyan kay nagkaon man tapos Sigit guliat. nagkaon man kay may music diri na babatin so naguliat ato nagtaprik na kuno kusog. Tatalsikit laway Dito kaya kita disiplina ang kailangan natin. Mo pinalit mga Kristohano at ibe kay diri inubog kahit mga hubog wa rin pakialam. Oo. Kung ano't may tatabuha ira. Pero kita nga mga anak ng Diyos, maging modelo kita. Yes. Akadaman. So wherever we are. So bisan nga ni ako mga kasangkayan ha akong trabaho. So ginbubutangan kong balabag ang duha nga portahan na akong room. Tapos may masulod, bisan ma-teacher man, may estudyante, di na kala tutog. Ano tayo mo toyo? Yan. Kaya pwede man ka mo makabati, bisan harayo hiya, basta mga perakadupa. Okay, Ate Bix, itaton oras, di na kita maglangan, pero
mag-pray kita at ibe Ay, kanaton pray mga kita. OFW Yes. o Pati ganaton aton mga sitwasyon kasabutuan nila. o sitwasyon nato din na. Ginoo nagpapasalamat kami Yes, yan nga Lord. gabi. Thank you, Jesus. Kami po Panginoon ay nananalangin Lord in behalf it amon nasod Yes, kalibutan in Jesus' o name. bisan din habung to tan-awan Yes, Ginoo. Lord. Lord panalipdi ani mo mga anak o Dios ti kang hining matapon nga virus Lord. Salamat Ginoo nga mas dako ka nga Dios kontra hiton virus Ginoo. Yes, Lord. Dako ka nga Dios Ginoo labaw hit amon mga sitwasyon nga among kinabuhi. Ginoo buligi kami Ginoo, buligit amon mga leaders Lord nga magkabayad pagpailob ngan giyahira Lord kun ano bubuhaton nira para ini nga mga tawo Lord nga diri nasunod ngan nagtutuman han ira kalugaringon nga mga plano. Nagampo kami Ginoo nga nimo baraan nga Espiritu Santo. Lord magkiwa Ginoo hini nga amon palibot Ginoo. Lord protection it amon mga anak, amon mga panimalay nga bisan na amon paglalakat Ginoo adlaw-adlaw nga tut amon mga trabahoan. Lord protection na kami Ginoo nga waray mga sakit nga maabot ha amon lawas kay ikaw ang Dios nga mananambal. Kun may daman Ginoo, salamat kay ikaw ang Dios nga permi nagtatambal ha amon Ginoo. Lord, we pray bisan na amon mga OFW ato magtatrabaho sa ibang bansa. Lord, salamat han ira kinabuhi. Patuloy mo silang proteksyonan Panginoon ang kanilang mga buhay. Salamat po Panginoon ngayong gabi kahit sa maikling panahon na aming pinagsamahan, Panginoon, ngayong gabi, bless mo ang iyong mga anak. Bless your people tonight. Lord, nga mga turog kami nga safe, nga malipayon, nga upodan amon panimalay. Yes, Salamat po, Panginoon. We give you all the praises, all the glory and honor in Jesus' name. Amen. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Hallelujah. Lord. Kaya mo pa yung gabi. Damo nga salamatan niyo pagkikaro sa haamon, mga kabungtuan, mga kasangkayan. Ang Diyos magabindisyon na aton nga tanan. Anawon maisisiling lak, pabilin, pagmarigon, Yes. yes. Nga Ginoo. Ngan maging disiplinado. Ate Rebecca nakasiring, ang Diyos magabindisyon na yung mga kinabuhi. I can say bye. Oo, nato mga kasangkayan, halibot at aton panahon mga kasangkayan. Pero at aton mga pag-ampo, nagkakaoropod kita 24/7, adlaw-adlaw. Bisan dire kita magkirigta diniha atong programa, pero kaupon namong kamuha mga pag-ampo, nga proteksyonan po tayo ng Panginoon kahit saan tayo na lugar. Because we believe that God answers prayer. So ito po si Kuya Joel ay pansamantalang pong namamaalam. Pero kung hindi po kayo naka-like at naka-follow or tawag dito Ate Beck, naka-subscribe sa ating YouTube channel, paki-subscribe po at i-click po ang notification bell para po kayo ma-updated sa mga live stream Kuya Joel. So, magkita-kita tayo bukas mga kaibigan, the same time, alas 8 po at hanggang alas 9 dito pa rin sa YouTube channel ni Kuya Joel na Ate Beck. Bukas po ay Thanksgiving night. Pagpapasalamat sa Panginoon, Biyernes po bukas. Okay? So, mao pa yung gabi ha aton nga tanan. Labi na naton mga kabuktuan nga nagkita, mao pa yung gabi ha iyo. God bless you. We love you all. Keep safe always mga kapatid. Umabot na liwat ang bagong mga aga nga kini nagahatag ang bagong mga paglaom kung kagabi man ikaw nagmasurugon tungod ang problema nga diri mo naiilo yan ang aga sangkay ko maaamkon mo ang kamurayawan magsarig kala a Diyos ikaw iya bubuligan maski ano ka mabugat anatong ginpapasan ang mga pag-ampo naton kita maging madinaragon di
ka magruha-ruha, kan Jesus kada magsari. Haiya mga ikin saat imula lauman. Hiyaan suok masangkay, marikon nga sarandigan. Iya aton nagsasaad, na dire kita niya kayaan. Lalara, pag-unga aga, lalalara, pag-unga paglaong. Nagaagian pagabihon, pagabot ang kagahon. Nagaagian para sa anon, kung ni Kristo adahay mo. Kada bag-o nga aga, may bag-o nga paglaom. At tubangon mo nga may